Walegi Rwot madit, wek kuc odwog i lobowa. Gwokwa, telwa, wadong lobo me Acholi. Lubanga gwok lobo Acholi, lonye pi pitowa. Mi ceng ki kot muromo pi ginaketa ma iye. Walegi Rwot madit, pi lutelawa weng. Ribgi, telgi, kinge ni in aye Won Twer. Tekwaro, lok angeya ki kit ma tekwaro-ni ocakke kwede. Wabia ki kore lawiny vedio ki i acel not aryo Meg FM dok cwalowa tye i yubwa me tekwaro. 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 Tekwaro i redio ni. Acel ngut aryo Mega Farmer, ngec maber loyo ducu. Yomo cwiny ma mwonya atika. Tekwaro ki i acel not aryo Meg FM kato bot in i ceng aryo ki ceng angwen ducu dok i cawa abic kikome nio kwede cawa abicel me i dyeceng. Kit ma naka ne awecci kwede awaco ni studio wek bedo tye ki ki kwaro pa wel ma gibubedo i studio kany me nywako ne kedwa lawiny vedio. Cwinya yom tutwal ni lapwony Anthony Ojok ka dong tye i studio i nino matin-ni dok macalo Prime Minister ki kwaro pa wel tye i studio ka mot mot wakuro ladit Rwot nongo bene obidonyo kany kore ki kore ki woro madit ye kong ajoli lapwony i studio apwoyo tutwal bino lapwony ajoli matek adada. Apwoyo matek olara kacel ki wun luwiny radio ma wutye woko kunu ducu wuter itwu wek wuwiny lok ma mwol ma bia ki i ker pa wel omotowu pi kato mwaka manyen wajolowu i mwaka me alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Walego ni Lacwec omyero omi itwu ryeko, omi itwu kero, omi itwu yotokom, wek mwaka-ni eni ker me ticwu, me yellewu ki kwo oile ocit malo, wek wagwokwu wunu paco. An apwoyowu matek. Kakare, apwoyo tutwal lapwony lawiny vedio. Meno kwena macek cek ma coro kwo cito anyim dok i ker kwaro me pa wel. Lapwony wek wa i neno ki ker kwaro me pa wel gang ker nonge kwene i ker kwaro me pa wel ki dong dog ot i ker kwaro pa wel. Pwoyo tutwal ajolo odoco. Olara kacel ki lawiny redio, an amito ni apwo matek redio mega me miyowa kare me bino i studio kany nyo i redio kany ka lok ki lutuwa me i Acholi, lutuwa ma winyo leb eni wa ma i Madi ki lok mapat pat ma tye. Amito ni apwo matek management me mega me miyo kare ki ker mapat pat ducu me bino ka loko lok ma nongo tye. Me acel ocwalo pwoc bot Rwot Lacwec pi gwoko Rwotwa, Rwot Latim Baptist ma en Rwot me Powel. Opwoyo Lacwec me gwokone wek okume yot, odonyo mwaka maber, nenowa tye ka medde anyim pi mwaka-ni eni. Kerwa me Pawel, gang kal me ker tye i Adak Village i Owor Sub County, Gulu District. Meno aye ka ma kalwa bedo iye. Ento ka ipenyo ni ker pa wel tye kwene, ker pa wel tye ka weng ka ma pa wel tye iye. Pien ka ma pa wel tye iye, Gang kal kikome. en aye nongo dong pa wel tye kenyo. Nongo dong ker bene tye kenyo. Pien ker tye pi dano, dok dano aye bene ker. Ker ma danone peke, nongo pe ker. Dok ker ma pe ki dano, pe twero bedo rwot keni ma nongo dano-ni peke, ci weko ker en aye dano. An apwoyo, awinyo ipenyo ni atir lok kom doggola me Pawel ma pud pe ao ka kenyo. An amito ni atit kong gin mo mapat manok. Me acel, en aye akelo kwena me mot mua ki bot lupawelo ducu bot luwiny redio weng. Dong, gin ma amito titone en aye ni omyero in inge ni awel obedo omyero atiko. Ento en obedo omyero atiko madit. Oweko ker pa wel ki ker pa tiko gin omego. Omego me doro iwek ba, pe dok omego mabor ko, doro iweke. Oweko kacel ker pa wel ki ker pa tiko gin gubedo lutino pa mama. Dong ker pa wel ki ker pa tiko gubedo kacel piny i dog nam kuca. I ada i ryeko pa jo pa mama. Gin gubedo ki ngec ni Lacwec tye. Oweko gutamo ni Lacwec ka dong tye, Lacwec myero bed ibedo i ceng. Pien i kin jami mukene gin guwoto gungiyo piny okwe pe guneno ka mo ma Lacwec bedo iye. Gutamo ni Lacwec dong abedo i ceng. I tamgi dong, kite gitye kwede tung kwene guneno ni ceng ka tye ka poto apota poto ka mabor. Ento kite tuc kwede tung ka eni nen calo kare cok. Jo-ni ocito oko ka wot me cito ka yenyo ngo? Me cito ka yenyo wang Lacwec, me cito bot Lacwec. Jo-ni ocito wot kany gucito gunyango kany. Jo-ni mukene odonyo wa i Kenya ka ma kombeddi dong Turkana gibedo iye ca i Kenya. Lyeto piny ki kec pien dong gudonyo i aroo dong ocako neko dano kec ocako neko dano mono ocako koko ni ludito wadok oko gang wun wubi tyeko dano ki kec meno eni onongo joni pud tye wot calo tim acel apokapoka dong bibino lacen ma joni dong tye ka dugo aduga ki kunu ma nongo mono gua jo mukene gutang guwot dong gucito wa Ethiopia gitye i Ethiopia mon dong ma kec odoko tek mon dong ocako wadoko gang Jo-ni woto ma guo ka ma kombeddi waneno ka ibyek tye i kine ka areme pa der, omegigi acel ma kilwongo ni Bolo odongo kenyo, latin pa Awel odongo kenyo, jo mukene dong omedde ki wot ma guo kenyo ento dong direction pokke woko. Omego me otiko en ni ka omyero odok cen dog nam kuca ba i Ugali. Wakwanyu kor cing en atir wacito kunu. Wala ku, ka wacito kunu wabirwenyo. Wadoko kwe, wadoko dak bwobe kuman, wadoko tung tung Cudan manok. I kin Cudan ki kupoto ceng, ee watamo ni ogali maber. Ci tam ci pokke kenyo. Ka kenyo en aye awel ki jone giwoto cito mere wa i Madi. Me wa tyeko cito dok cen i Ugali. Ki i Madi dong, Pawel bedo i Madi pi kare malac. Ma gubedo i Madi pi kare malac, Pawel dong waci gin dong gimito dugo gangi. Pien bedo gang dano gibedo ka bolo dogi ki nga nga. Pawel waci gin gidugo gangi. Gin acel ma Pawel onongo maber kunu en aye obedo ngo? Ngo? Ngo man ma kombeddi Acholi dong tiyo ki ngo me timo jami mapol Pawel onongo ki bot mali ma dong Pawel ma en gia me dwogo guboyo ngo nga nga gi gucako wot me bino madi ngolo wi Pawel ayo ni wun wutero gin-ni kwene gimako Pawel weng gidwoko ki cen pingo wutero gin eni wun ka wucito wun wubino nono pe wucit ki kodiwa. Ci jami mapol otimme, ento amito wacci ni Pawel gutiyo ki diro ma Lacwec omiyo igi gukelo kwede kodi ngo i Acholi. Man tin dong ka Acholi timo kwergi weng ki ngo, ka dwoko pwoc dong dano pe ngeyo pwoc aye, ento pwoc myero gidwok bot jo mukelo ngo. Diro ma otiyo kwede me kelo ngo? Meno mung pa wan lupawel. Gak botwu giwu. Oweko wan giwa pe watye ki tam mo ni kono wun wulwongo ni safe male circumcision wan wapeke iye pien watamo ni gwok diki ma ya dok yub bibedo tye me tero kodi do do i polo wan aye dok pud wabitero. Amyero agik ka kenyo eni ci oweko ki pawel. jo mamwol wa i history pa wel pe olweny ki ker mo keken ento wang ma girobogi aroba ci gin giculo acula pe tye nino mo ni ker pa wel nyo lub pa wel omonyo kaka moni peke meno obedo ker mamwol ma kitgi bene ber Kakare. Kit pa wel man pa wel maber ni En aye oweko mon to piwa. Pien kuc ma wan wamiyo ki mon en ni wan pe wagoyo mon, mon gibedo ma komgi olil maber, waloko kwedgi aloka ci oweko mon maro pa wel mada. Oweko kombe dong pi lok pa wun ma wutye ka pwonyo pwony mapol en oweko dong co pa wel dong kergi tye ka dok piny. Pien botwa kuca gire nongo bedo ki mon mapol peya obedo bal, be pud pe tye bal, bene ca pud pe obedo bal i kin nino ma bino anyim nyim eni. Nikwanyo ka wun aye dong wuketo gin tung twewu, wumede ki lok mapol i komwa, lok kom kelo mon mapol. Mon kelo mon mapol pe tye bal. Eyo. Meno kit pa wan lupawel. Dong i pawel, doggola tye madwong. Ento pol doggola eni weng obedo lutino pa okumu. Wek abed doggola me pa wel weng obedo lutino pa okumu. Okumu en aye latin acel ma awel onywalo. Dong a ki i kom okumu dong okumu dong onywalo lutino mapol. Awel onywalo latin anyaka ki latin awobi. Latin awobine okumu, latin anyakane dong ocito ka co. Dong oweko i pa wel odong okumu, okumu dong onywalo lutinne kono ayigagi, kono awer, kono ginegi, kono otwongogi, kono palapurgi weng dong lutino pa anga? Pa okumu. So doggola madongo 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 ma oa ki en ki i kom okumu-ni tye en okumu. Ma kome gilwongo ni Pukumu. Nongo gidwong, mukene opokke ento gucito i koc dong gilwongogi ni Lukumu. Obedo otwongo ma gilwongo ni Lupotwongo. Obedo Mao, man pa Lupamao ma kombeddi gitye gilwongogi ni Pamao, wel pa Mao. Tye pa Palapur, Palapur meno obedo doggola meno obedo jwero lutino pa Okumu. Pi man eni aye pagine. Ento pa wel bene i kare ma lweny nyo ayelayela pa Arab bedo tye, onongo gitye ki rwot ma nyinge Cuma. Cuma onongo rwot ma maro en kome pe waco lweny. Owaco ki Arab ni ka imako ka wumako lutwa ni tap abilwenyo kwedwu marac ci oweko Arab pe omako lupa wel. Ene kaka acel ki Acholi ma Arab pe oyelogi pien cuma macalo Rwot guwaco ni walwenyo ci oweko Arab oloko cuma odoko calo wai ajengi ma cuma aye dwaro lyec ka kelo lak lyec calo ki Arab. Arab me ito muduku oweko i agikki ma lok me amak man me mako alim pa Arab pi gik onongo ker pa wel aye dong tye ki muduku mapol loyo oweko en muduku eno mapol loyo i cing ker-ni ker pa wel-li muno ma obino muno pe omaro ker pa wel tutwal. Pien obedo neno calo ker pa wel onongo tye ngo? Agent pa Arab. Weko pe gucoyo jami mapol i kom ker pa wel. Ento ker pa wel onongo tye. Dong, en cuma en ki jamine ma onongo en onongo ki i adwogi me cat ki wil ca ki Arab-ni, en aye i kine Ker pa wel obedo ker jo acel mukwongo ruko bongo, bongo ma kilwongo ni dura ma kombeddi tye wa i mwocwa ma wamwoco ni nguu ye dura ye otigo manok otyeko kwon wacamo ma wiye wiye waweko tere ki lurok. Meno eni mwocwa eno. Ka co mwoco kumeno, monwa dong kono waco ni, Mon onongo goyo ki jila keken, Yelelele, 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 lakwer co pe welo to oko, dong kot ogo oko i dwe me aryo, i dyeceng amac. Pien nongo i dwe me aryo nongo kot bene peke. Kotte kono oa ki kwene? Lut kot goyi pien in ikwero jo maber, co maber kuman nongo in wii tye ni myero ito oko atoya. Meno eni kit ma wan mocwa tye kwede. Dong Dura ni obedo en bongo dura ma kor ma nga ma Arab okelo. Pien wan obikwongo ruko bongo. Hmm? Ngu ni obedo ngu anywala. Ngu anywala. Dako pa dako pa awel onywalo ngu. Meno latinne me adekke ngu. Hmm? Onywalo labwor. Labwor ca kare ma dongo, kare ma pud onywalo anywala, okok bot omine, omine onongo tye ki lee i cinge. Ni omera, konya ki lee wek atim kwede ngo? Ayub kwede gin nywali eni. Omine wek lee pe atwero mini. Awinyo kit ma story ne kitito kwede kare mogo, dano-ni pe tito doge tum. Omine owaco ni an pe atwero mini lee me yubo gin in nga wa inywalo nguu. Ci en cito pa neyogi madi cito ci kelo ngo lee ki kunu ka yubo gire nywale ni eni nywal me lee ni ma dong oyubo nywale liweng lee ca ci dongo oko nguu dongo oko ma nguu odongo nguu dong cako mako lee ki lum kelo gang mako lee kelo gang ci nino mo ma obedo gin ki omine nguu kelo lacek dong omine owaco ah omera ringo oo oko nongo ikonya bene ki ringo mo ci awel cito kwanyo mere ringo donyo kwede i ot i acholi ringo ka idonyo kwede i ot in pe ilubo kore pe imayo watino lara ka itye ki mon aryo ka dako odonyo ki ringo dako acel odonyo ki ringo i ot lawote pe olub kore ka mayo ringo meno bal madit ringo pe bene kilaro ringo pe kicele bene kwede bal madongo ma ka in itiyo itimo kumeno kelo ayela i kwo me gang dong ma awel donyo ki ringo i ot omiyo onongo bedo ki kece ni omera kwona ringo ringo lacek poko kingi. Nguu ca bidongo ci biwoto cito woko i lum dong pe dwogo. Ento i kit me dano pien eni kinywalo anywala, ginongo ni myero dogolane pe oto. Dogola eni pe to-ni ginongo dano ma kelo keto ni man dong ngo cung me ot pa nguu. Dano eni nywal ma dogola pa nguu i pa wel pud tye pa tin. Dogola tye. Pingo peko i kin dogola man pagine eno ni dogola ma pire tek? Gin dong kombeddi gilwongo ni pukumu. Pukumu? Eh. Kakare. Kombeddi gin gigak gilwongo ni pukumu. Gitye. Dogola pukumu tye. Awe ki iye kunu ki i pukumu dogola matino tino tino dwong ata kunu pa nyo kunu pa oniba kunu pa anga kunu pa anga dwong ata. I ka icito i gine i putwombe matino tino kono pa anga kono pa anga be dwong ata en ma awaco ni awaco ni pagine dong meno kit ma ker pa wel tye kwede. Kakare. Lapwony wek dong wanen lok me acholi mo binywako nino matin wanen dogo kori pa mon kit ma onongo kineno kwede twero pa mon i te kwaro gire. Woro i kom mon kit ma tye kwede i te kwaro me pa wel. Apwoyo matek. Ingeyo, i kare mukato angec, en en pud ki ker ni en mere ma ma watye iye eni, en aye awinyo lokke dano bedo ka ryene kwede, dano bedo ka rwene kany, twero pa mon, twero pa mon, twero pa mon, twero pa mon. Eni pe gin manyen. Kit ma gin gulwongo kwede aye, gulwongo marac ni twero pa mon, oweko mon wigi ojanyo odoko madit. Mon dong pe ki woro, mon dong gin mo keken me timo, twerona, twerona ya, gini twerona, ah, ojonne.